Assalamu alaikum. Bismillahi rahmani rahim. Kwezi watukufu matrangazadji mwa hudhuria oharimwa omkontsi unu. Ndani ngamdjo mshukuriyani, holiho mgusa ze ngao ntukufu zahanyu, mdje mke pvadzima oharimwa ye point de presse inu, point de presse ikao kaitsi na wadjibu niredjeyi omuhimu wahayo, sha ndo mweshelezani ukana tsimparani pvanu, haudja nimdjulizeni officiellement ya ukana ngapvo dawa yandisa oharimwa ye mahakama ya Moroni yahusu wandru wendji waho mdji wa Mbeni nana wa midji ya saya, ikao watrilwa harimwa dossier ya ndjia mahakama. Nimdjuzeni ya ukana oharimwa dossier iyo, tsitsahwa nikende avocat wahe wandru ikao watuhumlwa oharimwa ezitrendwa ikao ngamdjo zieleza pvanu apvaha, ili nike mudai haki wahao. Inu ni kutohadani muhimu, yaka utsongeza nimpareni pvanu wanama ma journaliste. Ndo udja nimdjuzeni ya ukana tsinikiwa dossier, ikao dossier ya tsanganya zembawo pia zahe matrangazo, wende Mbeni wontsi pia, au ho wendji wahazo, wende warenge ze information zadjiri oharimwa mdji wa Mbeni. Apvo ika wadjibu randzi ndo wakati ikao dossier isa indjia mahakama, niyo yandisiwa hazi ili mpareni, ili mdje mdjuwe dossier iyo ngiyo bana hindri, ngiyo namnadje. Yapvo watukufu, ili ntsike mle, ndo ukana ngamdjuwa uka itarehi 12 yaho mwezi wa Oktoba ukao ndo rilo nuwo unu, pvadjiri kafa oharimwa omdji wa Mbeni. Pvapvo nusu ya nyumba zatulwa mndro, pvapvo nusu ya magari yatulwa mndro, pvapvo nusu ya wanadamu wakoza na zasaya na zasaya. Procureur wahe jamhuri habuwa enquête oharimwa ye dossier iyo, ngapvo nusu ya wandru watuhumlwao ya ukana wende na ufanya zitrendwa, handani itrendwa shambwao association de malfaiteurs, yaani wandru wafanya kungumanyo ili wado renda naye. Itrendwa sha pvili shituhumlwao no wandru wao, itrendwa sha utriya mndro ha upvendza, inu rambao incendie volontaire. Itrendwa sha raru shituhumlwao no wandru wao, itrendwa sha hushu destruction de biens, umenya zindru za wandru, nyumba na magari na zasaya. Itrendwa sha ne shatrilwa oharimwa wandru wao, itrendwa shambwao rébellion. Rébellion ikao iyo namna ya ufanya résistance wandru waharayi. Nana ufanya ivweza nvu harimwa ndrongoo ikao kazidja ladhimu zifanyishihe. Ha mwiso ngapvo itrendwa shambwao fausse information. Sho nde sha tsanu sha ngapvo sha randaru nakandza nishidiwaze, shambwao refus de respect de l'autorité légitime. Mndru yaharaya utoi amri yatolwa ni daula. Oharimwa ye zitrendwa izo zontsi pia, ngazituhumlwao harimwa wandru takriban 16. Wandru 16 wao, wesa waelewa oharimwa lefuko lahe hakimu wa matafiti, ye 15 wesa waishiliwa ne hakimu wa matafiti, ye mdzima oharimwa 16 wao, nde raha yatsu ishiliwa. Oharimwa wandru 15 waishiliwa ne hakimu wa matafiti, wararu ndo wahundre bahati walio pvondze, wende wafanya pointage na uredjei muhao. Ye 12 ha masikitifu ngwadjihundrao ho magubani. Ngwadjihundrao ho magubani, ha ukana ngwatuhumlwao he zitrendwa nazisoma pvanu apvaha. Halafu ye hakimu wa matafiti haono ukana zitrendwa ikao ngwatuhumlwao nizo, ngiyo bora, ngiyo kheri, ya waihentsi oharimwa ye mihono yahe hifadhwi he mahakama na ufanya ze enquête zahayo. Isho nde sharia, nde shatsongeza ndrongoo hama nde izo zifanyishihe, yapvo randzi ndo wakati rahundre bahati ratriya omhono harimwa ye dossier inu, rione ndrongoo zindji, rienshi zindji, randzi ne ze ntsihu zidjao, yeka Mwenyezi Mungu apvendze, ye dossier inu wandru walio yapvo ngwadjo wandisa uishiliwa, ili wandru wadjuwe, ye wandru warengwa wanu, engapvo wandru watsanga harimwa zinu ikao ndo watuhumlwao nizo kana wazifanya au kapvatsi. Wo nde muhimu naka humparani. Sha tsena nimweshelezeni ha nukutwa ya mwiso ya ukana pvanu, ze ndrongoo zaka utsongeza omtorovisho unu udje undji harimwa wo mdji wa Mbeni. Inu ndrongoo yahusu omwezi wa maulidi ikao ndo rilo nuwo unu, pvatolwa amri ne daula ha signature yatolwa ha arrêté yahe wizara yahe zihabari za kiislamu, sha yaisinye nde wizara yahe zihabari zahe ankiba, ngarizidjuwao, mais ye arrêté yo sontsi pia riwono. Baada yapvo izi yapvo tsifanyishihe mtsanganyiho harumwa mwezi wa maulida, zile rekati le masihu, badi ze mfumontsi ne ze mfumbili. Wo mdji wa Mbeni wapanga ye maulida yahao wadje wayafanye pvo Lanswiri, le jeshi lisihi litsambaza, au landze litsambaze mkontsi uwo. Eza kodja zidjiri, pvo hari yapvo zontsi pia zikodja zidjiri, baada umfanyishiho wahe maulida ya. Yapvo, eshaka muhimu rimpareni pvanu, ndo ukana mdje mke mashahidi, mrenge ze ndrongoo zinu mzitrangaze. Ya ukana wandru warengwa oharimwa ezitrendwa zinu, apvasa inu rilio, amrudi sisi ndiye, wandru warengwa, wabuliwa enquête, ngwao 16, 15 wasa weshiliwa ni hakimu wa matafiti, 12 waheziwa omagobani. Ezitrendwa watuhumulwao nizo, ngizo zitrendwa zirandaru. Eshe itrendwa esha handani, watuhumulwao ya ukana wakahandza wafanye kungumanyo la urenda nanyi. Inu rambao association de malfaiteurs. Eshe itrendwa sha pvili, ngemkinishihao ya ukana ngwatuhumulwao ya ukana ngapvo watriya mndro. Esha raru, ngapvo wamenya zindru za wandru, magari na nyumba. Esha nne, ngapvo wandru watsukiri wastehi arrêté ya daula. Esha tsanu, ngapvo wandru wakahandza wafanye rébellion. Rébellion ilo kungumanyo la djantsi ya urenda nanyi wadjau. Esha randaru, ngapvo wandru watuhumulwao ya ukana warenge information ikao zo za ndrabo wazitowe. Nikaze kifu harimwa point iyo, msokana harimwa wandru wararu ndo watuhumulwao ne shitrendwa isho. Matwabibu waili na mndru mdzima mradjini. Wao, ngemkinishihao holiho nde namna ye procureur wahe jamhuri yaonesa, ukana wandru wanu kwadjatsanga, au kwadjahundra alama zokana watsanga oharimwa ezitrendwa ezi tsanu, sha eshe itrendwa sha randaru shahusu omtsambazo ndrongoo za ndrabo, ari wandru wao wazifanya. Apvaha, ngedjubakisha oharimwa ye hakimu wa matafiti, ende na hundua, yaonese ezadjiri, ende na hundua, yaonese eyafanya, neyatsufanya. Izo nde zaka muhimu urimpareni pvanu, djeri munishiyeni, raha kapvatsi za mmeni hakuu, sha ndo ukana mdjuwe ya ukana dossier sendja ndziani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eka ngapvo mndru ulo namna suala mtiti, mana inu tsi conférence de presse, sha inu point. Yadjuhandza yauzise, oharimwa zinu ngo kando nazitekeleza pvanu. Ngamdjo renga masuala maili mararu ni Maître Professeur Sule, tsikandza nidjuwe harumwa wandru ikao warengwa, ezi haki za kibinadamu zahao ngaziparangao, holiho nde mjarada wa urengao. Mwana mafeswa ni suala weuzisa iyo, ngamdjo idjibu hapva narengea ze ndrongoo. Ngamdjo idjibu hapva narengea ze ndrongoo, niwambieni ukana leo pvo tasi, tsiwonana na wandru 12 waheziwa ho magobani. Tsiwonana nao, ngwao ho magobani ya Moroni. Kwasi mahala ho mradjini. Ze conditions za uyeshi magobani ya Moroni zo kazina paro kandje. Kazina paro kandje ma mpaka nibale ipula pvao hanyi mradjini. Sha be shiko wa ilekeziwa kazina paro kandje. Yapvo wandru wao, ze conditions walo nizo za haki za kibinadamu izo kazitsi. Halafu tsi paro kana tuma kana ngazo kao mahala iho waliyo. Par contre, ezo ndrongoo zadjiri, raha nedjarithi ye dossier. Izo raha ntsina udjuwa nizambe. Ngamdjo zamba, wakati ndjuziwa na hauraji, eka ndizo ngapvo ndrongoo za haki za kibinadamu zatsoka zastehilwa, izo ngaridjo ziona, be shiko wandru wontsi pia ngwadjuwao ya ukana ze ndrongoo zinu, wandru wanu wafanya ntsihu zindji oharimwa ye mabehewa ya kijeshi, na ngaridjuwa ukana ze ntsihu za ufanya harimwa mabehewa ya kijeshi ni lera 24, zo djuwa ndjeziwa lera 24, odjuma wo mndru kadjwendjeza. No ngaridjuwa ukana ngapvo wendji harimwa wo wabakisha ntsihu zindji oharimwa ye mabehewa ya kijeshi. Sha izo ngaridjo ndo zionesa iho rendao ka Mwenyezi Mungu apvendza. Sha wakati unu rilo nuwo, E mahala hau yenshi wandru waenshiyo, yo tsi mahala ya kibinadamu unu. Mwanadamu ya ladhimu ya enshi hata. Sha kapvatsi pvalo djini pvwenshi eka tsi ndani. Ok. Voilà. Yapvo marahaba mendji, mshukuriya. Marahaba.